Nipi ni, December 14. Tuni sim ding, John a lian 7, a neu 37 pan 39. Laisiangtho sungah, "Kei hong um mite sung panin nuntakna tui luangkhia ding hi," a ci hi. John a lian 7, a neu 38. Bunghawm. Tangek nei nupite tawh ka Pasian nasepna khatah, tawdap laihna, napsiakna le kimawlna limte tawma senkikna cih bangin manhun cih a om lo nupite manlahzia a kilangsak ding lim tuamtuam zongin ka phe ngeingai uh hi. Tua ka zonzon uh lim pen ka mai tektek uh ah na om hi. Tua pen a kizangkik thei singgah tui guanna bunghawm khat ahi hi. Nupite amau le amau bunghawm bangin kingaihsun kha thei ding uh hi. Bunghawm a bang tua nupite sungah nuntakna tui ahi Jesu a dimin na kithun peuh leh mi tampi nuntakna a puahpha thei ding uh ahi hi. A gamlak vakna uh a phawksakna ahi Israel-te bukpawi ah Jesu a kihelna thu John a lian 7, a neu 10 ah kimu thei hi. Tua pawi pen Messiah in kha guah hong buakin singgah a gahphasak thei nelna lim a kilangsak tuibuahna pawi ahi hi. Tua tangpawi lametna Jesu ah hong kicing hi. Pawi bei ni ding pen a thupi pen ni hi a, tua ni-in mihon lakah Jesu dingin nakpi takin kiko a, "A dangtak na om uh leh ka kiangah hong pai unla tui hong dawn un. Laisiangtho sungah, 'Kei hong um mite sung panin nuntakna tui luangkhia ding hi,'" ci hi. Bunghawm bangin a kingaihsut hun om kha ding hi. Donna kepna hangin tawlin nasepna ah kibah thei hi. Nisim sep ding vaipuakte hangin kigimcip thei hi. A bei thei lo kitangsapnate hangin kikeu thei hi. Ahi zongin Pasian tawh i kizop ciangin bangzahin kep ding don ding a tam zongin ama hong piak nuntakna tui in i lungsim hong nosuahsakin tha hong dimkik hi. Bang vai tengin hong thatawlsak hiam? Bang cih lecin tawmvei bang tawlnga zelin Pasian hong dip Kha Siangtho tha na ngah ding hiam? Pasian aw, ka sungah na Kha tawh nong ten manin lungdam ing. Nang nong piak nuntakna tui hong tawitawisak in. Amen.